Apwoyo matek, an nyinga Ocido Samuel Becker wod Oceng, atye i department me MDD YYO Okot Memorial College. Apwoyo. Apwoyo matek me bino dok odoco an ma atye ka lok-ki nyinga kilwongo ni Odong Mai an atye lapwony me YYO Okot-ti an aye aloyo lok me wer ki tuko goga i cukul man kabedo ma aloko ni mwakana dong pe ber ba mwaka atye ki mwaka pyerangwen wiye abiro dong dong amito dok i lok me tuko. Acholi obedo kaka mo ma tye ki tuko madwong ma pe lar ma Lubanga ominigi. Me acel ka waneno lok me myel ma tye i Acholi, pe angeyo lobo mukene gwoki ento amito waco ni Acholi tye ki myel madwong. Myel me acel ma Acholi ka gumyelo bene tye iye ni wod lwongo gin eno bwola. Bwola en obedo myel ma kimyelo ma nongo kitye ka jolo rwodi. Myel ker kilwongo ni royal dance ki leb ngo ka dong me kigony ento inongo ni ka kitye ka myelo myel acholi itye ye ni acholi ber adada kimyelo ki kono i wic laa lajwa bul mon bene bedo tweyo bene marina ci itye nene kom myel dong eno pe eno keken watye ki myel mukene calo myel pa bulu ma kilwongo ni orap Ma dong kare pa jo ma dong gidong nongo ni myero gikemme ki otgi, en aye gicito kunnu, awobe nyuto kerogi me wer, anyira nyuto kerogi me yot komgi, mogo kany kinongo iye keny ot me doko jo madongo. Pien keken, watye ki myel bene ma acwali neno ni ka ce kare ma nongo piny rac ma me lweny, ento kilwongo ni myel otole, warriors dance. Meno kilwenyo me nyuto kite nongo ikemme ki lamit rokki. Mono bene acwali myelo ma myel maber ma konye pe ki myel madwong pikigi dingdingi wa naa ka awaco ni naa en instrument ma kilwongo ni naa ni en eni kimyelo ki jo ma dong dok tye ladyer pud tegi tutwal dok bene pe tino tutwal me entertainment dong gang pa Rwot ma nongo mon myelo maber mada me yomo cwiny Rwot ki bene co bene myelo naa. Koni wabitemo wer mogo ki nanga wek wun bene wuwiny. Ka dong wadwogo i kit me wer, Acholi obedo kaka mo ma gicoyo bukgi i wer. Ka ce inen jami mukene otimme, maybe kec opoto, Acholi keto i wer, wero awera. Ka ce inen maybe gwok i kare ma gin mo otimme, event mo otimme, historical gin mo otimme ma kimito gudwoko i wer me gwokone, wek ogwok pi jami mo opo wi dano pi kare manyen. Ni, wer eni ocakke i kare kuman nongo gin moni otimme, Acholi dwoko i wer bedo calo library pa Acholi. Pe eno keken, Acholi bene tiyo ki wer me yom icgi ka ce dong diki maca ngatti moni gwok opur pure moni mito kong dong eyom iye, Acholi wero wa awera ci nongo dong kelo myel dong kelo yomcwiny. Mono wek dano obed agonya i kacokke madongo ma onongo kelo tuko me yomcwiny. Mono aye gin ma amito waco ni wiye wiye i kit ma Acholi nyuto kwede yomcwinygi, Acholi nyuto gire cwercwinygi, Acholi nyuto gire pargi, en i kit me tuko pa Acholi eno. So wer kono pol ba, tye wer mukene ma kiwero i kare ma nongo kinywalo lutino bene, wer bene kitwero werone. Tye wer mukene kiwero i kare ma nongo Kineko gwok ca okene acwalo ocito i dwar. Ma onongo oneko gwoki, eh, cel bene wero me nyuto yomcwinygi kenyo ni kobedo dong gityeko loyo lwenyo, gityeko loyo lameroko, kobedo nongo dong ringo tye cam ocek, cel bene keto i wer. Meno aye kit ma Acholi naka yang nyo wa i kare-ni gigwoko kwede tekwarogi ma lubbe ki tuko. Tuko ko weko ber ka ituko ber weko ca mukene komi bedo yot, ringo bene bedo agonya, bedo bedo maber pien exercise pa acwali madongo en aye kine mukene dong tuko gwok cwer ci inongo ni itye ki yoto wa lutino bene so myel tye ki category mon, lutino ki jo madongo meno aye wiye wiye ci dong amiti kong wanyut Kit tuko mukene i tuk i Acholi ene nanga. Naka nanga weko ni myel nanga bene tye. Ci wek kong wago do. Wek bene kor winy. Wek kong wago ko. Wago do. Pwoyo do. Wek oniang. Eh. Wer ni eni ma wa wer ni ma eni wer me peko me cwer cwiny pien tye kare mukato angec kit ma naka ne wun wungeyo lweny obedo tye so tye jo mukene ma Guto oko, ngat ca obedo ka paro latinne ni latinne ocito kigamo kineko labongo tyen lok. Ber pe kikelo gang otop oko, en dong obedo ka winyo dong kuduro ma dong kok ni maca odur ngo? Kare dong latinne dong tone pe odong, kwena dong obino ma dong latinne dong kineko. Ci dong obedo bako doge, oneko latinna obalo ngo? En dong ewinyo kuduro, meno aye dong kit ma cwiny yam giparo kwede par. Ci wek kong wago wek owiny. Man obedo wer me cwercwiny. Ki dong wer me namba aryo ma gubedo wai cito ka were-ni en aye obedo awobi mo gire i Acholi in ingeyo maber ka in dong inongo keny nyo imito nyomo dako mo gin ma Acholi neno ni pire tek en aye omyero inyom dako-ni wa anyoma ento man obedo awobi mo ma cente-ne peke me nyom cito cuno dako man nongo maber ento wek dong oter keny cente pe. Ento jo ma gitye ki cente ka gunongo awobi-ni gikwanyo awobi-ni gin kwanyo dako-ni gicito kwede ginyomo. Obedo ka timme dong tyen mapol ci dong awobi-ni dong ka dong odwogo gang odwogo dok ot iye dong cwer dong kwanyo nang. Dong bedo ka paro ki monne nyo ki dakone ma inongo ento lim peke ci nongo nongo kikwanyo ni. Ci dong en ka dong ocito dong ka dong oo otyeno loro wiye o ka dong oloro wiye nongo cako goyo nanga kun nongo paro pien lim pe. Ci kong iwiny kong kit ma wer-ni woto kwede. Pien ni i Acholi ka ce ineno lamero pe inongo kong cente ki kwe myero iti atiya ka lamero pe ee Ci dong moto i kom awobi-ni. Pe iwiny kong. Co i kare meno Rwot dong ogamo awobi-ni otero gange, pien ka mon a Rwot ocito ka twomo pii, mon doko ka nginy. Ci dong Rwot owaco ya, Ngo ma weko mon eni tuko galle pe gidwogo gang con-ni? Ci okwanyo askari-ne wa in ka ci rotgi ango ata timme yo? Ci askari gubino gutero yet ki i tok ot guwaco ni ngo ma tye ka timme? Guwinyo awobi-ni tye ka goyo nanga kit ma obedo ka goyo-ni mon tuko bene mere ka myel keken. Ci dong guringo odok gang a Rwot guwaco ni Rwot, awobi mo ngat mo tye ka goyo nanga kuca timo gin mo wan pe wangeyo kite. Ci Rwot owaco ci ogam kong. Ci ca ma dong ogamo otero gang a Rwot ci Rwot owaco ni in ngo ma ibedo ka timone kunu? Awobi-ni owaco ni naka nono nen an gin ma abedo ka goyone en aye nanga. An aber goyo me wer bene pe angeyo ni gwok ngat mo tye ka myel woko. So, kong in igo. Ca mo otemo dong en were kite ne. Mon odugo ki i kulu gucok gucako nginyo wa ah kong in dong ibedo mot kenyo. Mon dong ocako tedo kunu gutyeko cam gucamo cam dong awene dong ocako goyo nanga. Ka ma dong ocako goyo nanga, Rwot ocako neno mon ocako nginy, ocako yomo cwiny Rwot owaco okay. Ma nyuto ni in ka gin ibedo ka timone eno, ngo marac? Awinyo ocako tito dong ma lubbe ki wer ogoyo ni an anongo monna dong adwong ata, dano okwanyo ni mono cente peke pe atwero nyom. Ci mon rwot waco ok geno tye in dong ibedo gang kany nyom dong an bene nyommi in iwacca gin itwero lim wek an akwany bota paka dong mon rwot dong ocako nyomo dako ki awobi ni awobi ni otyeko bedo gang rwot Paka dong goyo dong ka otyeno otyeno dong goyo dong nanga me yomo cwiny rwote mon dong nginyo ka tegi awobi dong ocako nongo otte gange ni ryet dong obedo gang rwot mono kit ma celi mukene yang gitiyo kwede tic mukene ni an apwoyo ba ber ka tuko mukene inongo mucara mogo wa wange inongo pi gin ma Lubanga omini Dong pwonyo ni mot ma Lubanga omini, ti kwede me konyo in piri keni ki dong me konyo lwak, me konyo kakani ki loboni. Kumeno go? Eh, kumeno. Pwoyo. Wow! Ah, wucido sai. Ine ye gira chuli ki kege. La mela jo bella wo. Ah, la mela ba bella wo. Ah, la mela la bella wo. Du du, ana ba, ma di du, ane ka ma, ana di du. Ah, jo bella wo, da bella mela la bella wo, da bella mela la bella wo. Ah. Wucito sai dong iye. Wun nyo, wun gin otingo cere, wun gin pe yoko. Wun amon me kumi.